Alinnasi lalladzi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin. Fihi ayatum bayyinatum maqamu Ibrahim. Wa man dakhalahu kana amina. Walillahi 'alan nasi hajjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Wa man kafara fa innallaha ghaniyyun 'anil 'alamin. Wana jalan lan tumurun nama Paulus, mangsane padha komentar sapa al-Yahud. Wong Yahudi padha komentar, padha ngucap qiblatuna qabla qiblatikum. Qiblatuna uta kiblat kita, rupane Baitul Muqaddas iku qabla qiblatikum, iku sedurunge kiblat sira kabeh. Maksude kabeh. Apa sing tumurun dawuh inna awwala dzikr. Tak temene kawitane omah. Udi akan jenletakno pobes muta'abbad dan halinggon ibadah linasi kecil musuh fil ardi dalam bumi. Iku lalladzi yaktine omah dibak kata ana ing Mekah. Ayat tiga itu disebut Mekah. Utai lafaz bakal diwujud rukot di Mekah tanggal Mekah. Sumiat den arani apa Mekah, diarani bidalika lan mongko-mongko Mekah diarani Mekah itu di anah. Karena saat temen Mekah itu iso menghancurkan apa Mekah anak kol jaga kirosi ing piro-piro gulune wong sombong wong angkuh. Satuku hasilnya menghancurkan apa Mekah utawa Ka'bah ing anak kol jaga kirosi. Banalu bangun ing besok al-malaikat qabla khalqi Adam asline kejadiane Nabi Adam. Wa di alan den letakno badau badal baikillah maksudnya saute Ka'bah al-Aqsa apa masjid Baitul Muqaddas. Wa bainahuma lan antarane Ka'bah lan Baitul Aqsa arbauna te 40 panisana tan 40 tahun kama fi hadis itu. Wa fi hadis lan iku tetep dalam hadis dene dawuh annahu annal itu. Iku awaluma kawit awalama. Iku ing dalam kawitane perkara zuhara ala wajil ardi. Inta khalqis samawati wal ardh. Wa annahu wa anna baitullah awalama ing dalam kawitane perkara zuhara kang pertela koma ala wajil ardi ing atase permukaan wajil mak ing atase bumi banyu. Ida khalqis samawati wal ardi nalikane gawe langit bumi iku yubdatun iku rupa untuk yubdatun iku rupa untuk annahu awal ma zuhara iku yubdat baido kang putih fatuhiyat mongko den lempit mongko den gelar fatuhiyat mongko den gelar wal ardi bumi minta tihi samping ngisore ikilah baitillah minta baitillah mubarakan halis ingkang den halen naladi da barokatan tegese kang dene berkah urutan lan dadi petunjuk dadi masih suwal dadi aturan dadi sinyal alamina kedhe wong sak alam kabeh di anak kita itu iku kiblat dulu kiblate wong sak alam kabeh tetap ing dalam baitillah ayat itu pira-pira tondo bagi nabi kita minha kan setengah sampai ayat yang bajinat makam Ibrahim te makam Ibrahim. Manane ailah hajaru tegese watu Allah dirupane hajar koma kang bang ngadeg sapa Ibrahim ali ing atase hajar idabnya ibadi nalikane bangun Ka'bah. Fa'asara mongko bekas apa kodamahu sama andorone Ibrahim fihi fil hajar. Wabati alam cek tetep apa asarul kodam ya asarul kodam ilal an mongko mati saiki. Bekas zaman Ibrahim tetep nganti saiki ma'atau di zamani sertane suwene zaman. Suwene zaman wasada ulil aiti lan bolak-balik tangan, bolak-balik kekuasaan alaihi ing atase ikilah asaril qadar. Kontrol terang terus. Iki penting lho. Iki peringatan kanggo sing kaji-kaji. Terus Ka'bah niku diterangno Quran niku kaitane mboten masalah haji, masalah ayatum kalimah. Niku ngono tenan. Kalau niku nak ngaji, kalau berkali-kali mutusno badhe ra mulang, tapi yo berkali-kali akhire mulang. Ada sampean kudu syukur nek tak mulang, pre sing gremeng, pre iki terakhir tahun. Terus ngaten iki pentingnya ngaji. Ka'bah itu tidak pernah diterangkan Quran sing kaitane haji. Nanti haji itu ibadah tersendiri di luar masalah ilmu. Jadi Ka'bah ini diterangkan Quran masalah adu argumentasi. Ini rumah saudara, adu nopo argumen. Ahli kitab itu karena istinatnya ahli kitab itu kalau orang Yahudi kan Nabi Musa, kalau orang Nasrani Nabi Isa. Hingga setelah berdasi jelas Nabi Musa sebelum Isa sebelum Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam.
Sehingga Rasulullah Muhammad dianggap cambale lo. Umpama Muhammad itu bener, itu tetap junior timbale lo. Mesti ini bener ya anut Isa atau anut itu Musa. Memang Nabi secara penanggalan Hijriah mau penanggalan Masehi itu jelas. Nabi itu kisarannya tahun 610. 610 Masehi. Mulai berjuang, mulai macam-macam berhadap. Sehingga mereka bilang, wong Islam kok bener carane iki. Nabi ini ya kalah senior, kiblat ya kalah tuh. Ini penting banget. Sehingga kowe nak nyifati Quran itu bertentangan dengan Taurat dan Injil, kowe malah blunder. Kowe nak kepengin konsisten nganggo logika niku. Kudu mbok anggap Quran itu sesuatu yang tidak beda dengan Taurat dan Injil. Kowe kudu muni musaddiqal lima baina yadayhi. Quran itu membenarkan Taurat dan bahwa ada satu dua item yang Taurat dan Injil itu dirubah. Ya sebutkan yang dirubah itu apa saja. Misalnya yang yuharrifunal kalimah mawadhihi. Terus bagian ayat di mawadhihi. Ini penting kalau terangkan. Sehingga Ka'bah itu dibicarakan Quran itu masalah dua argumentasi gini ku. Nabi Muhammad iku sithik-sithik muni aku Nabi junior. Mulane aku iku ora roh apa. Aku ora roh apa. Jadi aku ora roh apa. Aku gak nabi sing reformis atau nabi penemu itu ndak. Aku nabi sing anut. Pokoke sampean sing ngaji kula kudu siap nganggo logika Quran. Karena kita kabeh wong Quran. Jadi kowe kudu nganggo logika. Aku ora ora apa-apa derene. Aku iku nabi sing anut. Lah terus mau anut sapa, Mas? Sing tak anut Ibrahim. Disebut kul ma kuntu bid'am minar rusul. Aku iku ora bid'ah. Aku iku ora penemu nabi, tidak penemu napa nubu. Aku ora ora apa-apa. Kul ma kuntu bid'am minar rusul. Terus ukuran Nabi itu macam taruhan. Wama adrima yufalu biwala. Aku ya roh. Pengiran ini gak kue tapi ya. Bonti yang kena adab. Nah, aku ngelawan kue ya mungkin kena adab. Utawa kue yang kena apa? Terus in atabu ilama yuha ilayya. Aku ya roh. Wa anut wahyu. Yang jelas wahyu itu anit tabi millata Ibrahim Hanifah. Aku kon anut Nabi. Nah. Ketika Nabi Muhammad jujur gitu dan Nabi ngagul-gugulkan Nabi Ibrahim, bahwa Nabi itu berlebihan namuji Nabi Ibrahim, manit tabi milata Ibrahim mana? Nah itu terus orang Yahudi terlepas kontrol. Itu kita orang emosi mesti dibikin. Orang Yahudi terlepas nopo? Sidik-sidik Ibrahim agamanya Yahudi. Itu terus pintu. Kita nopo? Kita pintu. Mana terus pinjang di Quran. Orang Yahudi dari ilmiah, tapi dari sini nopo? Gak ilmiah, dari sini gak ilmiah. Antum haulahi hajjatum fi ma lakum bi ilmun falimatu hajjuna fi ma laysa lakum bi ilm. Kowe dari ngajak debat Muhammad ilmiah kowe kok gak napa ilmiah. Kok nak Ibrahim wa Nabi Musa wis bintore kebaca. Mergo generasi ini Ibrahim sedurunge Nabi sinten Musa. Di padha karo Mbah Hasyim Asy'ari wanut bahakan lucu. Kali Imam Ghazali anut entukan lucu. Wong dhisik sinten? Ya itu supaya bintone ku parah. Bintone napa? Parah. Ane maka Ibrahim Yahudi wala Nasrani. Murni masalah sejarah. Lah kadang wong salah paham nganggep Ibrahim Yahudi Nasrani ku Ibrahim enggak pengikut Yahudi, enggak pengikut Nasrani ku keliru. Artinya keliru dari segi sejarah saja tidak mungkin mergo dulu sinten Nabi Ibrahim disebut wa ma unzilatit Taurat wal Injilu illa min ba'di afala ta'qilun. Aku undaran Ibrahim wa anut Yahudi ku piye wong dhisik sinten? Yahudi sok. Nah ketika kamu Yahudi sok dia golek pasal. Golek pasal rupa-rupane. Saiki Baitul Muqaddas. Iku luwih tuwa tinimbang Mekah. Ke Baitul Muqaddas identik dengan Nabi Musa. Tetap Nabi Musa luwih tuwa tinimbang suku Jurhum. Terus pangeran butuh menjelaskan itu, duduk perkaranya. Tapi kan sudah disepakati setelah perdebatan ini selesai kan disepakati Ibrahim itu lebih tua ketimbang Nabi Musa. Kemudian generasi ini di Ibrahim. Terus diterangno bukti nak Mekah itu identik dengan Nabi Ibrahim terus di ayatum bayinatu maqam Ibrahim. Bukti bahwa Mekah itu ada jejak Ibrahim adalah ning kono iku ana hajar ana makam napa Ibrahim. Yaiku watu sing ana bekas iku. Iku nunjukno anak Muhammad murni anut Ibrahim. Mulane kiblate ning Ka'bah. Mereka ada jejak. Jadi artinya Ka'bah diterangno Quran itu dalam rangka haji. Nah, haji sih gampang terang Ka'bah begitu sah. Dan itu pelayan yang sofa marwah. Sah, soalnya gampang. Ya, syaratnya yo gampang. Kalau yang nulis soalnya terlayu. Orang tak pilih ayo iso.
Tapi kena ngaji mungkin malah bingung. Kakek nerang nggak tahu kaji loh tadi. Dan mutadian fil hajaril aswad. Jailan al-baita an yasari. Maron tilko awati. Ruwet to nerang jadi. Wah enak Melayu kan kok gini kan misalnya iki hajar apa kan kok gini. Pokoke Ka'bah kudu an yasari. Nak Melayu mlakune mengarep. Padahal ajane ya otomatis yang anggere mlaku mengarep mesti otomatis Ka'bah kirine awakmu. Berhubung diterangno malah bingung. Jajal nak sing tau kaji nerangno muen kan. Ya gampang ya mlaku biasa mau Ka'bah ning kirim dhewe. Tapi gara-gara Pak Biro tambah nopo? Baru. Ya wong mikir terkipe barang kiai. Maka ini menunjukkan nona ilmu sandure haji. Terus kepentingan Al-Quran nomor diin terang no ilmu. Jadi jangan kira ayat ini tentang haji ini, tapi tentang polemik bahwa Muhammad bisa diakui benar kalau bukti ini itu istinad dengan Nabi Ibrahim. Sebab itu Nabi itu konsisten. Semua ritualnya Nabi juga menunjukkan kalau beliau itu pengikut Ibrahim. Misalnya penak sholat ya Muhammad sallallahu alaihi Muhammad atau Ali Muhammad ya Muhammad sallallahu ala ali Ibrahim. Selalu Nabi itu nggak bisa gak ngaitkan Nabi Ibrahim. Bahkan kira mati karuan bapak Karlan malaikat bodoni. Apa iman Abu Bakar ya? Nah ya berapa? Masa dia hilang bapakmu apa ayu bukan langgar. Apa iman Abu Bakar ini? Malah nasab itu buatan penting. Sebenarnya anak Ibrahim. Kuburan kata iman Abu Bakar kan jadi. Malaikatnya yang ngandel. Padahal jelas bodoh itu. Ya karena itu istilah resminya Quran. Itu istilah resminya Quran. Wajah itu billahi haqqalamu jihadi wa sabarukum wa ja'ala alaikum fitini min alaikum Ibrahim. Dua sama kumul muslim. Bahkan Quran sudah mengatakan dua sama kumul muslim. Yo Ibrahim itu pula sing darani wong jenis koyo kowe jenenge jenis wong Islam. Menunjukkan bahwa polemik sejarah itu penting. Polemik sejarah itu penting. Ketika istinate wong Yahudi be Nabi Musa, istinate Nabi wong Nasrani be Nabi Isa. Terus istinate Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan Nabi Ibrahim. Nah, itu disebut istilah kanjeng Nabi kul ma kuntu bid'am minal rusul. Aku ora rasul sing bid'ah, tidak rasul sing gawe aturan dhewe. Aku anut aturan-aturane Nabi Musa. Nah, ketika Nabi sering nyebut Ibrahim terus ahli kitab buktinya apa? Buktinya apa? Itu terus dijawab buktinya Mekah itu ono makam Ibrahim, ono hajar yang dibangun Ibrahim bangun apa? Terus peringatan kedua yang tadi yang bagi pecinta istri tak warai itu. Ibrahim itu bangun Ka'bah itu Siti Sarah yo, Siti Hajar yo tua yang dia anak tua itu. Tapi tidak ada sejarah Quran atau hadis yang nyertiana tidak ajar malah bangun Ka'bah. Diganggu kiai sehingga anak cilik itu dilatih berjuang dilatih. Senajan untuk hanya anak kecil itu ya tetap. Nabi Ismail itu cilik jadilah. Tapi kon ngangkat waktu be Nabi Ibrahim dikon ngewan. Disebut apa wa idyarfau Ibrahim wa Isa bin al-Baiti wa Ismail cilik ngewangi ngangkat waktu. Dia tidak ngewan. Padahal Nabi Ismail itu cilik. Saking cilik iku ora ro dekne iku nak nyantang wedhus ini mikire kabeh. Ora roh. Mulane diarani khatim si ciri Ismail kok dhek niku nak ngangkang wedhus niku ning jero nek kabeh. Dicen jero ta. Mulane terus waktu cilik iki sing lingkaran cilik. Sing apane kabeh berarti. Jejer kiri. Kan iki Hajar Aswad, si Ismail mau ngene iki ya. Ngene iki separo napa? Khatim mau ngaram nak diarani apa? Khatim. Ya temu iki lah. Pokoke puterane kabeh iku. Iku kabeh ulama ijma khatim itu minal bait. Ya khatim itu minal bait. Mergo dene Nabi Ismail nak nyacang wedhus ning jero kabeh. Ya mergo cilik dene ora hukum. Jadi mulane Rasulullah itu nanti kagungan ide supaya Hijr Ismail ning jero kabeh. Jadi Hijr Ismail ning jero kabeh. Karena kalau menjaga Ka'bah ditakutkan wong haji itu lewat ning jero napa? Hijr Ismail. Berarti nak lewat ning jero Ismail agak muteri semua napa? Bapak ini aja. Kan haji itu idealnya kan ya ora ideal ya dari ini syaratnya. Pokoknya kudu. Itu kan kudu muter ning jabane Ka'bah. Termasuk syaratnya ning jabane Hijr Ismail.
Ismail. Mergo hijir minal Ka'bah. Jadi nak kowe muter ning jero hijir berarti belum menyelesaikan Ka'bah. Kalau gini nanti sholat nih jadi Ismail masuk ke orang rokaat, tapi sholat wong alim ora pati ditompo. Mergo ora pati eling mengira alim sejarah. Kalau pas sholat ini mikir tapi juga nyata modus. Repot. Jadi enak wong bodoh, sono nangis susu iki makom mustajab terus nangis. Wong alim repot. Mboten sampeyan-sampeyan. Sebab itu Rasulullah nanti gak ada ide. Ajak umpama kaum mengikuti terpelajar. Itu ciri Ismail itu tak lebokno dadi Ka'bah. Iki bangsa Quraisy itu salah, bangun Ka'bah kurang ngumpul. Terus ini istilah Nabi lampu tamam ala qawaidin Ibrahim ini hadis. Karena hadis itu diriwayatkan Aisyah ini terus kemudian ben sampean roh sejarah. Jadi masalah besar. Karena perawi hadis ini kebetulan hanya Aisyah. Sahabat-sahabat ditanya jarang yang tahu. Akhirnya ketika Rasulullah wafat, wali zaman sing nanti gubernur Mekah niku ponakane Sayyidah Aisyah. Abdul bin Zubair. Zubair bin Awam ora garwane Asma binti Abi Bakar. Soalnya Abdul bin Zubair niku ora berarti ponakane sinten Aisyah. Dia jadi gubernur Mekah. Jadi gubernur Mekah. Terus dia karena jadi gubernur dia di otoritas ya sudah idenya Rasulullah diaplikasikan yaitu Ka'bah dibongkar mau memasukkan apa? Mau dimasukkan. Wah, akhirnya wong sak Mekah itu sorotan ini keluar sekitar radius 7 kilo. Gara-gara khawatir tiang-tiang Mekah itu diajak oleh Abraha. Mereka merubah apa? Merubah. Jadi alasannya Abdul bin Zubair itu ide Rasulullah. Ide apa? Rasulullah. Walhasil ide itu kesampaian karena beliau gubernur Mekah. Tapi setelah dia dikalahkan Hajjaj bin Yusuf, mulanya masuk beruang nakal, raimu kaya apa? Hajjaj. Ketika pemerintahan Umayyah kan awal hasil akhirnya si Abdul bin Zubair kan dipateni Yusuf bin Yusuf, Hajjaj bin Yusuf. Ketika dipateni itu terus Ka'bah dikembalikan seperti semula yang sekarang. Tapi lewat polemik ini hikmahnya gede. Ono kesepakatan bahwa nggak boleh haji tawaf ning ngliwati jero napa pikir Ismail. Paham ya? Ini pentambahan sejarah. Terus, ketika Ka'bah dibicarakan Quran itu bukan tentang haji, tapi tentang apa? Ayat. Tentang ayat yang baik. Itu bukti kebenaran Rasulullah istinad yang Nabi Ibrahim adalah neng kawasan Ka'bah itu ada bekas itu. Nah, ono Rasulullah mengkiblatkan Ka'bah itu Nabi Ibrahim. Bukti dari Ibrahim seputar. Mulane wanazah lagi tentang polemik itu bukan tentang hajinya. Soal haji itu diterangkan di ayat lain, tapi kalau masalah posisi Ka'bah itu menjadi ayat itu. Nah, saat ini wa dalil alamin saat ini tambah ketok banget ketika jam sak dunia paling tepat di pusat bumi itu di Mekah. Ini malah ketok. Jadi Pak Rasulullah ngaji utamanya masalah ilmu. Baca itu nomor loro, penting ilmu. Mereka haji, polemiknya haji itu tidak penting. Yang penting itu polemiknya Ka'bah, istinadnya siapa? Sampai tadi gitu. Ini ketika Sayyidah Hajar untuk Nabi Ibrahim, hasil Ibrahim anak Ismail. Ismail rabi di wong perantau. Ini disebut jurus. Walhasil lahir anak turunnya terus sampai ke Sayyid Abu. Makanya ketika wong Yahudi ngakoni Nabi Ibrahim, Muhammad itu ujung-ujungnya untuk Nabi Ibrahim itu sakit iman. Karena syaratnya Nabi itu kudu turunan Bani Israil. Syarat saya jadi Nabi kudu turunan Bani Israil. Mana tuh Bani Israil terus ngakoni nak Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Mana wa miwaro Ishak Yakub fabasyarnahu Ishak wa miwaro Ishak Yakub. Jadi padahal Yahuda ini kan Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Jika ketika orang Yahudi itu Muhammad, orang Arab berdui kok jadi Nabi, wah Nabi itu bangsa Palestina. Jika Nabi untuk memastikan bahwa beliau tidak bangsa Mekah asli, tapi bangsa Palestina nerang. Itu bahwa Rasulullah itu ternyata juga bangsa Palestina. Mereka anak turunnya Nabi Sinten Ibrahim. Ya berarti bang Yahudi itu bangsa Minduan, bangsa Istana itu bangsa tidur.
Jadi mau mereka Rasulullah, itu disebut yang tiba nih wajibnya ada bila roibin, tidak jawil Allah minasabiyah ila jabihi, ma'ila ibatuhu. Paham ya, sejarah itu bisa melacak kebenaran. Ya sejarah itu bisa melacak. Makanya orang-orang Kristen susah tenang ketika jadi kota suci Roma itu susah tenang. Makanya sampai saat ini dia menguasai Elia ini Palestina. Mereka yang aneh. Yesus itu atau melakukan yang Italia. Tetap istinatnya kudu teng Elia, kemudian Palestina. Itu sejarah Islam itu gampang. Sejarah Rasulullah di Mekah, kita kasih ini. Sejarah Rasulullah di Medina, kita ziarah sarana Nabi. Jadi ngelacak sejarah itu gampang. Secara tarikhiyah itu gampang. Paham ya? Tapi sekali sejarah ini buatan terlacak, misalnya keyakinannya wong nanti Baitul Aqsa luwih tuwa timbang Mekah, Islam ketok salah ya. Terus ning Mekah manut sopo? Kiblat Ka'bah manut sopo? Itu jadi polemik itu kenapa antum ula ihajatum fi ma lakum bi ilmun falimatu hajjuna fi ma laysa lakum bi ilmun. Ketika Muhammad sudah berdebat secara ilmiah, masa kamu berdebat tidak apa? Ya, Rasulullah sendiri bilang saya ini tidak penemu kenabian, tapi saya ini anut Nabi. Umpama Nabi kok ngendikan ngene salah. Aku Nabi independen, jadi cara berpikir saya apa? Independen. Padahal kita hebat independen, tapi malah aneh. Karena semua Nabi harus musalsal, harus polanya sama. Harus mutabikon. Nah, saya ini wong pikiran saya ini walian. Jadi nak jaran cerdas dewi, independen dewi malah enggak, jadi berpikir mandiri, malah bin. Orang-orang kebenaran kok dewe. Kebenaran itu pasti butuh beberapa dialek. Ini ruang kebenaran itu pasti butuh banyak apa? Dialek. Nah, lewat beberapa dialek yang panjang itu, akhirnya terukir kebenaran. Itu kan ada jadi tahu ngaji itu macam batu penting. Ini kayak jadi guyonan bolak balik. Orang-orang ikhram di Mekah ya pernah ada polemik supaya nggak boleh rokok. Rokok cengkeh itu kan wangi. Jadi kena muhrim posisi ikhram kok rokokan berarti nggak gua. Karena orang sepakat cengkeh itu wangi. Nanti orang nak gawe kue naktar akhirnya apa? Nggak ada juga ulama sih. Masuk akal karena cengkeh itu dia apa? Berhentinya perdebatan ini apa sepele? Kalau cengkeh itu sunat mergoan, saya wong Jumatan sunat rokokan. Mergo wong Jumatan kesunatan ngambil rokok. Boten iki cerita betapa pentingnya dialek. Ini kula namung cerita betapa pentingnya dialek. Umpama ora ana dialek, tentu ketika cengkeh dihukumi wangi selesai. Langsung orang ihram enggak boleh pakai wangi. Paham? Juga ada ketunan, kok nak kiai semua nanti ketunan, nanti nih jedeng ini apa? Ketunan, dari ketunan wibadah. Kalau tak protes, kalau sering ngerak ketunan, alasannya gampang. Ada ibadah yang pantangan ketunan, yaitu wong haji. Itu artinya apa? Terus orang menjadi tahu, berarti orang iso wong dewa-dewa ana ketunan segala berarti ana ibadah yang pantangan apa? Ketunan. Parupane wong napa? Nah, ini pentingnya debat. Artinya orang terus tak, ya, enggak ada kebenaran yang enggak butuh diperdebatkan. Lari Imam Syafi'i sampai alim yang ngono ikut berkali-kali debat sama Imam Malik sama Muhammad bin Yusuf bin Masyhur. Beliau dikonjur debat dengan Muhammad bin Yusuf. Itu muridnya Imam Abu Hanifah. Jadi dia banyak menimba Imam Abu Hanifah lewat debat. Lainnya cara dicek bisri orang itu kalau ke dicetani kalau betenan gitu. Aku dicek yo rapati ngalim. Tapi ngalim mana tak debat terus. Sesuai ilmunya tak colok. Ya memang debat itu pentingnya kan gitu. Ada logika yang terbangun. Ya ada logika yang apa? Nah Rasulullah sauri-uri itu debat dengan Yahudi Nasrani itu tadi. Makanya masyhur Rasulullah itu sering muhajah. Sering apa? Muhajah. Sering muhajah berdebat. Lalu nak selesai terus dipasang. Nah, buatnya selesai masyhur. Nah, ijazah ilmiah ya ilmiah kata suau. Antum haulain apa? Hajjum fi malakum fi ilmun falimatu hajibna fi ma laysa lakum bi ilm. Tapi kalau sudah ada bisa selesai, panjang ada mubah. Mubah itu ya ada pasal. Masyur. Faman hajaka fihi min ba'di ma ja'aka minal ilmi faqul ta'alu nadba'na ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum. Sumana betahil. Nah, betahil itu mubahalah itu ngajak itu pasal. Jika perdebatan sudah ada ilmiah, terus para pendeta sudah tidak mau diilmiahkan,
Nabi ngajak adu pasut. Makanya masyhur itu. Ketika pendeta-pendeta ya sudah mat adu pasut ya adu pasut. Terus wong sinten tiang-tiang Yahudi baru pulang. Dari kancane. Ku kurang ajar, gue jelas bodoh ini mesti menang Muhammad. Terus no. Lah Nabi terus nimbali Hasan Husain, makanya masyhur. Wada'a Fatimah, wada'a Hasanan wa Husainan. Wada'a Aliyan. Jadi malah nak ngaji be aku hanya saat ini wong itu. Jadi Nabi diundang Hasan, Husain, Ali, Fatimah. Itu tanggal riwayat Sayyidah Maimunah itu ikut jangan. Apa saya tidak keluarga engkau ya Rasul? Ya keluarga saya kira tak melok iki. Jadi memang dalam tradisi Nabi itu kalau yang gitu-gitu malah cacilik lah. Berarti memang ini penting kalau aturakan biar sampai tidak salah Pak. Mestinya kita mulang nak didik aja didik. Semua itu swatake semua itu beno nganti mati pun nganti. Pokoknya sementing gak zino, gak dosa gede pun. Didik anak. Wong salah kaprah, senengane bojo didik bojo. Karepe nak nriman kan iso prospek. Pemene nak dirayu gelem gawa warisan. Wah, itu tekelek nglarang enten utang napa? Ya, sejarah kenabian wow, Nabi Ibrahim membangun Ka'bah dijak gitu. Nabi Ismail padahal dijak cilik. Cara kiai Jawa mesti dijak bojone. Wah, dijak napa? Nabi Muhammad ketika mubahalah mbek wong kafir sing dijak mboten bojone. Hasan Husain padahal dijak cilik, orang mukallaf. Bahkan orang murah sing Husain itu dari murah. Untuk diceluk ujo pelayo. Masyhur, kanjeng Nabi nak salat. Kanjeng Nabi sujud itu digo jaran-jaran bisa sinten Husain saking cilik, tapi tetap tidak salat dilatih. Lah itu hebatnya Rasulullah. Khasnya anak kecil ya tetap Nabi dikit tumbak-tumbak untuk Husain. Kafir wae ada Husain tumbak itu. Tapi khasnya nubuah juga tetap. Ini ku dilatih napa? Salat. Sehingga kenangannya Hasan Husain ketika Rasulullah wis wafat, kenangan mbek mbahmu apa? Aku tidak salat. Padahal dia tidak paham Nabi dikit tumbak. Ketika mubalah ya dijak. Bahkan ketika Nabi mulai itu ngomong, ya Rasul, ya Allah, haula ahli, ini keluarga saya. Terus ketika Nabi sudah mulai serius, itu kan tentang riwayat-riwayat kan, Sayyidina Ali, Fatimah, Hasan, Husain. Nabi dikemuli sitok. Sudah, ayo mubalahnya dimulai. Makanya Nabi mulai itu ngomong, Allahumma haula ahli. Karena teorinya gampang, bojo itu ora penting karena sing dadekno Nabi entek iku anak turun. Kan taruhannya kan istiqsal itu entek sak anak turun. Gitu. Kalau Sayyidah Fatimah kabundut, Ali kabundut aja entek wis gak ono turunan Rasulullah selawat-selawat. Lu ora paham banget atau mikir lho. Lho nggih. Adu pasut ini wong Yahudi Nasrani nganggep serius mergo nek iku tentang sudah berbeda. Misalnya entek dure Nabi. Dure Nabi gelem ra gelem kok liwat. Lha bojo mati turunan wijak masa piye iso wayah ora bil-bil. Lah iya sing dijak kan Kanjeng Nabi Fatimah Hasan Husain. Berarti kan ini kabudut tak? Entah kan selawat-selawat gak ono. Terus jadi Nabi kita serius sih. Wes saiki adu pasut iki keluarga santai. Santai sekali ini habis ya. Habis. Tapi nak bojo dijak kabeh tapi putu ra dijak kan bisa habis kan putune jeplanjur kan sebenarnya turunan. Duwe napa? Turunan. Bagus. Itu disebut fakulta alun nak dua anak, karena aku wanita aku anfusana, anfusakum sumana bdahil fanaj Allah anatawahi alal. Inna hada lagwal qasasul haq wa ma min ilahin illallah. Ini penting kula aturaken. Jadi semua peristiwa di Mekah itu sing dibahas ning Quran itu masalah tauhid ora kok masalah hati. Lane asbabun nuzule Allah nerangno Ka'bah iku malah tentang wong Yahudi Nasrani muni kiblatuna luwih dhisik timbang mingkit blas. Tapi ayat ini itu dalil hati. Wah Ka'bah mubarokan wa dalil alamin. Iya maksudnya malah. Jadi surung tahun yang Ka'bah rapati barokah. Oh gitu. Wah bro. Terus sing lawan kudu kula kelar kaji lho. Nah sing lawan sampean pas jumlah kelar. Sing ngomong kudu kula. Kula kelar kaji mesti kelar lah, artinya ora ono masalah. Kula nate tawaf nate masih ora kaji iki bolak-balik tawaf. Artinya memang itu tadi biar tahu lah. Umat Islam mayoritas ora kelar kaji. Itu wong alim-alim cara kula luwih golek dalil sing nguntungno wong ra kaji. Mergo jumlah napa? Mayoritas.
kalau sering dibantah ki. Tapi kan dawuh kanjeng Nabi al-hajjul mabrur la salahu jazaa'un illa. Dari ngono padha mangko leren kok gak kolat. Salah. Wah, enak ya. Loh iya padha kan. Di BRI. Lah ya tapi kan kenapa haji yang dalil haji begitu populer? Al-hajjul mabrur la salahu jazaa'un. Karena kelar haji dalil itu populer. Imam tulis itu. Seperti mangko la dari waktu dalam kurung bisa ada sikap kaji. Ya tapi kan dari yang kemelek. Cuma harus ada perimbangan biar orang-orang itu nggak berlebihan cara mendewa-dewakan apa. Ya kita anggap haji itu rukun Islam. Kita anak mampu wajib. Tapi tidak usah berlebihan sampai menteror sehingga sempat. Itu berlebihan. Seakan-akan sih tahu tawaf atau apa atau barokah. Quran mubarokah. Quran ini itu tentang masalah kiblat, tentang polemik tauhid, polemik klaim ittiba ning sunah Nabi sinten. Paham ya? Jadi ayat ini tentang polemik ittiba ning sinten Nabi Ibrahim. Jadi jemaat ini sampai biar ngerti maknanya kenapa begitu diulang-ulang Ibrahim millata abikum Ibrahim. Alif tabi' millata Ibrahim apa? Hanifah. Nabi jelas-jelas apa? Kul ma kuntu bid'am minar rusul. Di ma kuntu ora ana sapa ingsun bid'ah. Iku wong sing ngawiti tatakna. Minar rusul sanging para rusul. Ane kanjeng Nabi ning sebagian ayat malah diistilahno ma kunta tarju ayul qa ilaikal kitab. Mat kowe ya ora tau terbersit nak kowe ape dadi nabi. Mane syaratnya dadi nabi harus tidak terbersit akan jadi syaratnya dadi wali apa? Dadi iki ora wong wiridan pengen dadi napa? Wali lucu. Wong nabi piyambak ora pernah terbersit bahwa dia akan jadi nabi. Wa ma kunta tarju ayul qa ilaikal kitab. Kowe ora tau berharap, ora tau terlintas nak kowe apa entuk kitab. Illa rahmatan rabbi ngerti-ngerti kejadiane kowe nampa kitab. Lah nek kowe menjadi wali kan bayangan menjadi wali tamu akeh sugih. Calon wali. Calon wali je kapitalistik. Calon wali je matre. Oh wali elek. Lho iya kan saiki wong menjadi wali kan pikirane kan tamune akeh, sawanane akeh terus populer. Oh wali elek. Padahal hati wali iku ora seneng dhuwit. Ya ora seneng napa? Populer. Ini kuat yang wiridan bayang jadi wali, tapi asumsi nih prospek. Jadi wali apa? Kacar, kacar. Wah, gitu. Masalah ayat langsung Nabi mau nanti wa ma kunta tarju ayyul qa ilaikal kitab. Kowe dhewe ora tau arep-arep bahwa kamu nanti mendapat kitab. Paham? Jadi ora arep-arep wis salah. Alami dadi wong saleh alami. Pak diangkat wali, Pak dengan rambut rokok. Rasa wiridan. Biasa ya alami, alami. Wah sholat, ini berduduk yang wajib. Ya ini tidak wajib. Enggak, Rasulullah sering ditantang oleh sahabat. Ya Rasulullah bareng nerangno rukun sing wajib. Ya Rasulullah demi Tuhan, saya tidak akan menambahi yang wajib saja. La ajidu ala dzalik wala antus. Pun kula badhe nglakoni salat pas mawon. Ya ora ngarah kok biar ngarah dia. Sing wali sumpah ning arep Rasulullah wa la ajidu ala dzalik wala antus. Aku ora bakal nambahi ora bakal kanjeng Nabi ben roh ahli swarga ya iku. Mergo memang sebaiknya kalau ulama itu harus jarang sholat qobliyah dan ba'diyah. Dia tahu. Tapi sebaiknya jarang. Jadi kok etikanya ulama memang sebaiknya itu alasannya ulama. Bahkan Syaikhul Qadir itu fatwa. Sebaiknya ulama kalau itu kelas sebulan sekali itu fatwanya Syaikhul Qadir. Karena alasannya Mas Syaikhul Qadir masuk akal. Jika ulama itu melakukan ibadah sunat terus, lama-lama sunat itu jadi problem bagi orang banyak. Misalnya orang mau masjid mesti tahiyat masjid, mesti qobliyah, berjumatan mesti ibadah. Sesuai berjumatan buka. Sholatnya barbar. Karena ulama mesti jadi panutan. Tapi nanti qobliyah badiah wong ora kanggo kan enggak akan jadi panutan kan. Jadi memang etikanya ulama memang begitu, aturannya memang begitu. Lu tidak apa-apa kamu niru, gak apa-apa asal uang darah ini ulama. Makanya masyhur Rasulullah itu berkali-kali qiyam Ramadan, tapi akhirnya beliau meninggal kan takut dianggap musuh sunnah. Sunnah yang mutaba'ah, takut dianggap apa? Tapi kalau terang, Abdul bin Mas'ud itu pernah nyurati ada seorang khalifah itu, cara saniki gubernur di Kufah. Dia itu tiap hari sholat duha.
Disurati ya Abdul bin Mas'ud. Hentikan kamu sholat duha atau kamu saya laporkan ke Umar. Diancam. Alasannya apa? Kamu nambah sunnah yang nggak pernah dilakukan Nabi secara rutin. Nanti umat nganggep beban seakan-akan pokoknya ngantor di duha. Aku itu deh, gue naik jadi duha terus tak ancam. Lucu, duha kok. Lu kok tadi penting, piye wae umat itu roya agama lewat kiai. Jadi nanti kalau ndak, ya kayak kasusnya terawih, uang rasolat pemilu biasa, tapi narat terawih izin. Itu contoh nyata. Kasus matanya sholat id. Sholat id uang rasolat biasa, tapi narat id gak wani. Mergo masyarakat, narat itu tabu, tapi narat subuh gak apa-apa. Mereka uang ras subuh, sholat id. Jadi misalnya kiai hidup biasa sholat id. Tapi nak subuh tenan, kok mikir. Tapi kan kiai itu gaya aturan ngono lah ya mikir. Kalau dunia itu mereka aturan itu eleng-eleng gitu cara kita juga. Tapi kalau bahasa kan gede ora jatuh. Ya biasa kita ngomong, enggak salah juga. Memang repot jadi ulama, tapi ya memang itu etikanya ulama memang begitu. Wes iki jajal, misalnya masyarakat terkenal. Wes sholat di masjid, wong wes seneng jamaah. Saiki kiai ini juga beliau, juga dia. Tetap di hatinya masyarakat lama-lama nggak problem. Itu mesti. Wah repot, nama? Repot. Paham ya? Tapi ya berat. Kan kiai sendiri kan butuh citra juga kan. Tapi saran kula tetap kadang-kadang tinggal. Piye wae iku ra wajib. Pun umat tuh ngerti nak agama ini fuskah, agama itu tidak ada masalah. Wajib wajib selawatnya gitu betul nopo. Tapi niati anut sunnah Rasul bahwa agama ini mudah, ojo repot. Ya, tapi mau asal kejaran ulama, nara ulama kan orang urusan tau, ke sholat orang kan. Paham ya? Jadi kalau kali ini malah, jadi polemik masalah Ka'bah, ini masalah polemik kebenaran, masalah polemik apa? Lah karena masalah Ka'bah itu masalah tauhid itu rungokno wis kaji-kaji. Karena masalah Ka'bah itu masalah tauhid sehingga Umar itu paham betul kalau masalah Ka'bah itu masalah tauhid. Iki rungokno wis mboten kaji ben. Sebab itu ketika Ibrahim Ismail untuk khitab antohiro bekia iku litoi. Tapi tulisannya jadi wal akif, war rukai sujud. Wong kaji-kaji kudu ditawadu. Ka'bah dibangun iku kanggo wong saleh. Wong kaji disebut kadang-kadang saja. Ka'bah dibangun kanggo warukai sujud. Jadi siapa saja yang sholat terus kaitannya mbek Ka'bah. Lah sing sholat do pintu, rumangsane nak rong kaji rong nyekel Ka'bah ora diurusan ambek. Kayak pintu malah. Jadi Ka'bah dibangun jelas litoidina wal akifina warukai sujud. Angger kowe wong rukuk wong sujud ya diurusan ambek Ka'bah, ya diurusan mbek Nabi Ibrahim. Jadi dari awal Nabi Ibrahim Ka'bah iku bangun ben kanggo kiblate wong sing rukuk lan wong sing sujud. Jadi kowe urusan cek Ka'bah ora usah ngenteni tok Mekah. Iku pentingnya wong alim itu ben lurus, agama ben lurus. Lah nek Nabi Ibrahim penting wong haji berarti sektarian. Nabi sing ngutamakno wong sugih kan ngono. Sing keluar kaji wong sugih. Wong karuan ayate kan lito ifina wal akifina war rukai. Sebagian ayat lito ifin wal qaimin tapi tetap war rukai sujud dibaleni kabeh. Iku nunjukno tujuan Ka'bah kangge napa kiblat. Ane tiap salat kan muni mustaqbilal kiblat. Nah, terus nomor 3 karena masalah utamanya itu masalah tauhid sehingga Ka'bah jadi diberhol. Kok nyanyiane wong kafir wong Yahudi Nasrani pinter Gus nanya Muhammad. Muhammad itu aneh. Wong nyembah patung ra oleh dari patung waduh. Tapi dia Ka'bah. Waduh. Orang meneh. Orang meneh Muhammad itu ya aneh. Dari nyembah patung ra oleh mergo waduh. Tapi Ka'bah waduh. Akhirnya ya iku mau terus karena khulafaur rasyidin bisa menangkap semangat tauhid di Ka'bah wow. Presiden Umar tiap ngagung Hajar Aswad itu ngomongnya elek. Wis masyhur ning hadirat sok. Aku yo roh aku waduh. Yo ora mandoro di ora manfaat. Lah sange ora Rasulullah ngabung ku ya harus ngabung. Asline yo ora aku ora ono gunane lho. Dadi iku nunjukno nak para khulafa ur-rasyidin roh tenan sejarah Ka'bah. Sampai ning ngarepe Hajar Aswad iso komentar alim tu annaka hajarun la tadur wala tanfa. Walau lah andi roa itu Rasulullah qabdal tu kama qabdal tu. Tetap macam muannas atau macam mudzakkar.
Iku nunjukno nak Umar tahu betul. Nah, tapi kayak kaji model ngono jamu. Wah, apa kaji sepak. Kon sing mustajab ku. Padahal di Umar gak donga, malah komentari sinten. Sadar napa? Aku roh ape kuat, yo ora madoroti, ora manfaati. Jadi bedanya khulafaur rasyidin beku. Karena Umar tahu betul ini masalah tauhid, bukan masalah apa-apa. Ini masalah apa? Tauhid. Jangan sampai Ka'bah nanti diberhalakan, nasibnya nanti kayak berhala. Karena dulu polemiknya orang Yahudi Nasrani, Muhammad itu piye, wong ora oleh sujud be patung kok malah gawe napa? Ka'bah. Tapi ulama ngene mboten populer. Kata sekolah ini gak akan populer di layar media. Tapi saya bertanggung jawab tentang pendapat ini sampai ketemu aja. Nah, kalau lagi tantang gigi sing ngoten itu. Dina nasi TV, besok kan aku ketemu pangeran bener diwah, bener wani kalau karena secara ilmiah jelas saya. Yaitu tadi, zaman Ka'bah urung dienggo haji. Niku mun dienggo salat. Rasulullah haji itu di akhir hayat. Tapi sebelum Rasulullah haji, salatnya mun madhep Ka'bah. Iku nunjukno hubungan dekate Ka'bah malah ambek wong salat. Kalau balen malah. Mergo hubungane Ka'bah ambek wong salat hubungan sing nakdar, sing langsung terjadi. Tapi nak haji kan ngenteni, bahkan Rasulullah itu wis dadi nabi kuwi sane haji di tahun akhir. Ini darani tahun 9. Iki ngenten tahun 9 kan Nabi wafat kan tahun 10. Saya kira-kira tahun 9. Wong 10 itu awal berarti. Ada wong pala kadang ngitung awal guris pokoknya nak cara sejarah globalane sekitar tahun pinten to. Tapi sebelum Nabi haji pun berkali-kali di urusan PKB. Iku anggere salat berarti sampean di urusan PKB. Ane Qur'ane diwaca meneh warukais sujud. Ora ana ning Qur'an bangun Ka'bah itu hujat, tangirin ora ana Qur'ane biasa ana Qur'an. Ana Qur'ane warukais sujud. Jadi ta'ifina wal 'akifina warukais lan wong sing kok lan wong sing nang ngandel aku berarti ngandel Qur'an. Kok jelas. Nek anu wong ora jelas. Wong wis urung tau nyekel Ka'bah. Kuwi. Bujal dina hormat. Bola habis hormat apa? Bahkan dulu saking ekstrimnya, saking senengnya Ka'bah itu pernah nyekel Ka'bah itu diperbandingkan dengan iman. Sayyidina Ali itu wong iman, nggih. Riyen dong ya, mensalah paham riyen. Sayyidina Ali wong iman. Tapi ora tahu dadi pengurus Ka'bah. Mboten ate dadi pengurus Ka'bah. Buktinya iki Sayyid Abbas, Sayyid Hamzah zaman dorong Islam. Kowe ora mungkin li kowe kok Muhammad wong bener ora pengurus Ka'bah. Dadi dhek gawe ukuran nek pengurus Ka'bah berarti wong bener. Nah gak pengurus Ka'bah berarti wong keliru. Ora mungkin mat kowe wong bener be ali barang. Mergo ora pengurus apa? Lalu jadi asbab nuzule aj'altum siqayatal haji wa imaratal masjidil haram kaman amana billahi wal yaumil akhir wa jahada fi sabilillah. Mosok gara-gara ngurus Ka'bah luwih utama dibangun iman. Tetep utama wong iman. Senajan ora pengurus Ka'bah. Jadi Ka'bah itu dikuasai Abu Jahal pula. Ngerasa nek ngurus Ka'bah luwih afdal dibangun. Sampai dadi asbab ini. Riyen dong, saya buku dalil sing ra kaji-kaji ora iku. Tapi paling enggak kita menjadi tahu bahwa sebenarnya urusannya Ka'bah itu urusan iman, urusan tauhid, bukan urusan doa. Di antaranya, di antara fungsi Ka'bah kan gitu. Tapi fungsi utama Ka'bah itu warukais. Warukais. Dan ini kita berdiri dalil alam. Kanggo petunjuk wong salam. Ya, misalnya Ka'bah kanggo haji kan orang umum, orang universal. Justru karena kanggo wong salat menjadi suni. Wong yang pojok karangane ning dhuwur gubuk, ilinge Ka'bah, kok mustaqbilal kiblat. Wong ning Papua ning Irian Jaya. Ning fak-fak nang salat ya. Mustaqbilal. Iki ketok dari Quran wa dal. Paham jadi Quran nak diterangno wong sing seneng tenan. Iku ketok orisinil. Karena saya ada punya kepentingan, mau di kepentingan supaya Ka'bah itu orisinil. Tetap Ka'bah Ja'alallahul Ka'batal Baital Haram qiyamal linnas. Tidak harus orang haji, qiyamal linnas. Siapa saja yang ingin mendirikan kebenaran pasti urusan di Ka'bah. Syarat saya sholat kudu madhep napa? Kiblat. Mane Ja'alallahul Ka'batal Baital Haram qiyamal linnas. Paham kita apa qiyamal mboten dil hujjah. Mboten dil mu'tamirin, mboten tapi napa qiyamal syarul haram wal hadiyah wal qad. Paham ya, dadi iki wana jalane lama qalu qiblatuna qabla qiblatikum. Wa min hal niku setengah saking ayatum bayinat wa min minal ayat bayinat tatul hasanat
utawi nikelo pira-pira kebagusan fihi fil bait. Wa ana tera lan sak temene manuk iku layak luhur ora iso munggah apa tower ku ing bait. Wa man disabane wong dakhala manjing sapa manuk ing bait wa kana mongko ana sapa man iku aminan wong sing selamat ke wong sing dianggap aman. Iki hukum. Ani sing radi angel nerangno ngeten iki. Dadi ngeten nggih. Ini masalah hukum ngeten. Nek ana kalam khobar sing dadi hukum. Niku cara kula nomor 1 ku hukum. Ampun kalam khobar. Kalam khobar itu resikonya nanti kalau tidak persis kowe janggal. Kalau kalian ini. Jadi polemiknya ulama-ulama usul fikih itu gini ya. Kalau Quran bilang kalam khobar, itu kalau khobar kan la yatatar rokohul kidbu, tidak mungkin bohong karena khobar Allah mesti benar. Tapi resiko dalam hukum, jika itu tidak menjadi hukum tidak jadi kebijakan. Enggak jadi apa? Kebijakan. Misalnya ngeten. Wal walidatu yurdi'na auladahunna haulaini kamilaini liman arada ayyutimmat. Itu kalau nanti jadi kalam khobar, nanti Quran kita goroh. Wal walidatu utawi sing jenenge seorang ibu, cek ibu zina, cek ibu asli, cek ibu pokoke jenenge seorang ibu. Walidah itu seorang melahirkan. Jadi tidak harus menikah. Pokoknya siapa saja yang melahirkan itu yurdi'na auladahunna mesti nyusoni anake. Haulaini, rong. Padahal wong-wong nakal kan anak di pateni, kadang dibuat ning tong sampah. Berarti secara faktual kan gak mesti seorang ibu nyusui anak. Paham nggih? Iku nak buat jajan kalam napa? Tapi kabeh ulama usul fikih ijma, lafaz-lafaz kayak gitu maknane amar. Maknane napa? Amar. Berarti maknane wal walidat yurdina sebaiknya atau seharusnya seorang ibu menyusui anak. Paham nggih? Sebaiknya seorang ibu menyusui anak. Nah ngono ra dadi kalam khobar, tapi kalam amar. Kalame dadi kalam napa? Amar. Iki kowe ngandani anak iku sing taat be wong tuwa. Ya maksudnya ben anak taat be wong tuwa, ora kok dadi takrif sing jenenge anak sing taat, nek ora taat ra dadi anak. Tidak sampai jadi takrif itu. Lha itu perdebatan ulama usul fikih. Tapi perdebatan itu memang betul adanya itu tadi. Misalnya waman dakhalahu amina. Sapa wonge sing mlebu Ka'bah mesti aman. Tapi jarang mutur-mutur. Jadi sopo aku pas sampai tuar dicewekel. Mergo ilegal, bukan apa? Ilegal. Tapi orang sing darani itu harus jadi kebijakan. Makanya masyhur, kaji-kaji sing ilegal itu paling problem masuk hududul haram. Masuk hududul haram sing ono gambare pedang karo rohani. Mergo nek wis masuk dianggap duyufur rahman. Makanya di Arab Saudi ada etika. Polisi tidak boleh menangkap orang sing saiki dadi tamune pangeran. Dadi hududul haram. Mane pakor-pakor sing mati sing legal-legal kaji-kaji sing kacau-kacau kaji legal dilebokno nang mobil box sayur. Jadi kesane mobil catering. Padahal ngono makhluk kaji kabeh. Lah kok nek sok pikirmu kasih dilepas. Iku polisi serawani nyekel. Mergo dianggap Duyufur Rahman. Mergo wa man dakhalahu kana napa? Lah berarti man dakhalahu saiki gak kalam khobar. Ini jadi kebijakan. Ya tapi yang niku ulama sing perdebatan wae. Ya, kasus paling nyata adalah ketika itu tadi semua paling kurang ajar intinya kan Hajjaj bin Yusuf mati ini Abdul bin Zubair pas itikaf dipanah mati. Mana anggar wong elek ora kaya Hajjaj. Wong kafir ramani mati ini musuhe ning ngarepe Ka'bah. Hajjaj wani mati ini musuhe. Nah, saiki mulane kula setuju. Pokoke nek kalam khobar ning Quran nak bimaknal amri, kudu secepatnya jadi bimaknal amri. Supaya ora ana goroh ning kalame Allah Ta'ala. Ya iya misalnya wal walidatu tidak maknane kalam khobar kan berarti ke maknane kan sing jenenge ibu iku mesti nyusoni anak. Padahal faktanya kan banyak juga yang ibu kan nyusoni anak. Bobok jongklo, bobok mangkel bapaknya kan terus nyusoni anake macam-macam lho. Tapi nak gua anggap makna khobar kan makna amar kan selesai. Wal walidat liyurdina. Itu paling angelnya perdebatan usul fikih dan itu di Quran banyak sekali, di hadis banyak sekali. Misalnya kan Nabi ngendikan nekani walimatul urus wajib. Sehingga belum nekani gerakannya Allah lan Rasul. Tapi ulama persara-sara yang bingung. Bingungnya masalahnya sing gawe walimah wis dosa sih. Ngono dangdute. Lho ndak, Mak, ini kan masalah di fakta sosial itu seruat. Mungkin maksudnya Nabi kan normal saja. Sing undang wong normal, artinya acaranya baik-baik saja. Tentu yang diundang kena hukum wajib kan, karena yang undang juga acaranya baik-baik saja. Kalau undang jutaan wong blotor-blotor terus nak dia ini tetap teko dari alasan. Tetap teko
kono walimah kan fakot asawa. Kono fakta sosial itu seru. Nah tuh gak ada orang hadis ciri tamu Islam nak diundang wong gelem. Lah misalnya lonte ngundang kowe. Terus kowe kudu gelem. Kok dari Nabi wa idza ta'al miskinu aja apa. Ono melarat ngundang. Coba terus kowe misalnya lonte ngundang wong melarat tak turutane dah. Ya ora iso, hukum itu mesti berdiri sendiri. Makanya kabeh ahli usul fikih semua Quran dan hadis itu tetap berdiri di atas hukum. Kalau ndak ya kuwaco kabeh. Ana lonte miskin, tak tekane aja mbok ida ada miskinu. Coba. Bicak ora. Rusak. Mane bener ki fatwane ulama. Sing oleh maknani Quran kok wong alim-alim. Perkara ini mung sensitif betul. Karena rumput ilmune kuwi. Ya nek apa kowe karo mantar sinau sing ora ngaji. Nak fatwa lho ki. Mungkin nak soleh-soleh sampeyan, tapi nak fatwa betul. Kau beli sampean, aku mesti agak sampean tak jamin, wes. Mbak dia ya agak sampean, wes mesti. Karena saya kena etika nggak boleh tadi, nggak boleh sering-sering tadi, nggak boleh sering-sering. Kena kode etiknya memang nggak boleh, Pak. Bisa mati dari saking parah Sayyidina Umar. Sayyidina Umar selawat urip nganti mati ora tau korban. Jebek ini dari khalifah ora tau korban. Korban udah ora. Padahal dia terkenal lomo. Gue dina sering ngekek duit wong, tapi nak korban ora tau. Mergo Rasulullah dhisik ngancam wong sing kelar korban kok ora korban. Aja parek-parek masjid. Jadi take hadis pancen wong sing kelar korban kok gak korban, aja parek-parek masjid. Padahal Rasulullah zaman itu bayangane wong Arab sekali subuh wedhus kan nganti ratusan bahkan ribuan. Wong ambek Mabenal Jabalen apa? Di ana dua gunung Arab sekali subuh. Jadi Nabi gak bayang medhit nganti ngono wedhuse Mabenal Jabalen kok urus sitok digo korban. Ora gelem. Makanya Nabi ngancam sing rai-rai ngono iku ora usah melok salat Id. Kok rai-rai ngono iku ora usah melok apa? Istilah Nabi pala ya korban masjid ana ojo parek-parek napa? Tapi karena sahabat yang menyaksikan fakta itu kayak Umar kan paham, Abu Bakar paham. Tapi setelah periode itu wong ora paham. Sehingga banyak sahabat yang ado tetapi nganggep korban itu wajib. Kok diancam nak sing ra korban ojo melok salat Id. Paham ya? Akhirnya Umar sebagai khalifah muncul. Jadi Abu Bakar, Umar pas jadi khalifah nggak tahu korban. Ya cerita kau ingin bawa korban. Pada waktu sekolah Rasul ini, aku berroh maksudnya itu dah. Aku berroh maksudnya. Aku berroh nopo maksudnya. Akhirnya terus era tabiin polemik korban wajib Taurat selesai. Pasti tidak wajib. Mergo Abu Bakar Umar atau korban. Iku baru kayak wong alim ora kok. Tapi juga ora medhut. Lho ndak tak pikir wong tertentu sing terkenal lomo tukang ngekeki dhuwit, tanggane roh kabeh. Ulama kan orang enggak akan menafsirkan medhut kan. Tapi masalahnya nek kiai terkenal medhut kan wah itu malah kita medhit. Sopo sing Abu Bakar dunyane dikakno Rasulullah go jihad, Umar digo jihad. Mosok medhut sitok. Kemarin wong roh kabeh nyawane wis dikakno Islam meneh. Sehingga ketika Umar tidak korban itu orang tahu betul ben ora jadi pemikiran nak korban itu wajib. Lha nak Nabi ngendikan kan ekstrem, jalan wong Jumatan kok keleke mampu berobat mangan brambang. Nabi nak ngendikan wong sing mangan brambang fala korban masjidana. La yudina rihu sampai moro masjid. Tapi kalau ulama darani sikatan tetap sunnah. Dan Nabi ngendikan usul Jumati wajibun ala kulli mutalimin. Jumatan wajib nopo? Tapi semua ulama mengatakan Jumatan tetap adus sing nopo? Ya mergo gara-gara ngoten Sidina Utsman nak bar kok pasar. Itu terang-terangan gak adus moro masjid. Dadi ku aku ulama tahu bali lho dia nunjukno. Yo akhirnya jadi kontroversi. Semua orang adus urung kon di kok pasar atau Jumatan. Padahal Nabi dawuh ini aku suwe ora karepe. Jadi ulama wae aku wis kuno. Utsman kasusnya radus, Umar kagum. Lho aku ora iso kebayang, umpama kabeh dawuhe Nabi kok dipraktekno sahabat. Wong Islam anti saiki entek. Mergo dadi Islam itu berat sekali. Kabeh jamaah dhuwur ning masjid dikirane engko qobliyah loro, ba'diyah loro, dhuwur papat. Berarti apa kok waduh salat kolom ora kanal. Wes panik. Ora Islam. Ibadah meseli wong kan mesti gitu. Apa meneh agar wae Idul Fitri. Kalau pambi anak ya apet utangan kon korban bareng tambah berat lagi ya.
Desa rumah-rumah tenan, kok nyembelih di buangan tonggo kan cara putere wong medhit kan serba kan. Akhirnya lama-lama Islam jadi problem. Nah, ini pentingnya sebaiknya orang alim itu tidak konsisten melakukan kesunatan. Istiqomah wong alim pokoknya nerangno hukum, nanti sunat yang berselawase sunat. Itu dengan cara kadang-kadang seorang alim sebaiknya tidak melakukan. Tapi kalau itu wong alim belum sebaiknya. Agar-agar Fadira sholat sunat berarti ngaku ngalim. Agar Fadira kopiara badia berarti ngaku nopo? Ngaku ngalim. Kalau sholat sunat. Saya kata Fadira sholat kopiara badia berarti ngaku nopo? Ngalim. Waman dakholahu kana amina. Berarti niki kalam kufar nopo kalam amar? Kufar. Kalam amar mawon. Jadi artinya kebijakan negara harus menganggap siapapun yang sedang seputar Ka'bah harus dilindungi. Tapi Arab Saudi nganti saiki kangelan bet. Kanca-kancaku sing ilegal lah cerita. Nang Masjid Haram sing tingkat dhuwur iku wong ilegal kabeh. Waduh nang dhuwur sing tingkat dhuwur lho kau. Akan sering metu pas ini umrah. Lah kok dene iki aman Gus nek. Jadi akhirnya kan rumet. Makanya menjadi perdebatan fikih, bagaimana mungkin misalnya orang di Jeddah, dia itu membunuh di Jeddah, atau di Jeddah maling, di Taif juga maling. Barang dikejar moro Masjid Haram, itu piye-piye. Lalu kabeh ulama kan udah tekel ning kono. Jadi akhirnya, lah bagaimana mungkin masjid yang suci jadi perlindungan bagi mereka yang tidak? Wah, itu dua ngomong ilegal. Aku tahu malah jago, ada laku legal. Tapi metuke kanca sing ra ilegal. Peduli aku ning ngarep Masjid Haram pasar teh, gak wani Gus tenggur. Karena dhuwur drama. Mulane kaji-kaji ilegal doan yang wis masuk hududul haram itu dianggap tamune pangeran. Lah ya kalam kobar ini harusnya jadi kebijakan. Mulane terus ulama debat. Kalau orang maling ning Taif atau ning Jeddah, apa oleh diketok tangane ning Masjid Haram? Rata-rata ulama bilang dipaksa keluar. Dipaksa keluar dulu baru yukomu alihil khas baru nopo di khas. Tapi katanya kalau di dekat Masjid Haram itu nggak boleh diusir. Dari ulama oleh jam ma'adzallah ayaku nabeta wah beta zalimi. Jadi maksudnya tahu bila masa omai pangeran juga perlindungan para kaum apa? Jadi mau orang tak perbandingan ulama ma'adzallah. Waktu sampai omai pangeran jadi basis perlindungan orang nopo. Tapi dulu pernah juga kejadian era tapi ini ngono agar orang nakal tuwekal melayu dari ini. Cetar. Berkawaman dah solaru karena asina. Tapi banyak juga ulama yang berpendapat masih nyolong maling lah nak kono itu dibarno. Alasannya Rasulullah ketika Fatu Mekah itu dawuh man dakhalal masjid bahwa amin. Padahal pengumuman itu kanggo wong kafir juga. Cek kafirnya nak mlebu masjid dianggap amin. Dianggap dilindungi, disuaka politik. Akhirnya ulama sing tengah-tengah yo ngene ae. Ora usah diketok, ora usah digebuki tapi ditok. Aku gebukine ning jopo. Tapi prakteknya mboten. Nah sing jan masjid mboten. Ngono tingkat dhuwur ora ono sing di pasar ora bisa. Wong ketika jaring pasar saya munggah lingkat. Ya karena memang etikanya paman hajjal beda itu kan falaro fasa walau fusuko. Jadi gak oleh omongan bandar-bandar berdebat di seputar kampus. Kira oleh bentak uang, bukan anak gunung sopan santun. Nah, akhirnya ilegal manfaatnya itu. Mengkulo nanti kertas nomor 2, nomor putih-putih, konco-konco yang rati-rati ilegal. Pokoknya kangelan itu yang abah, ini gue tok. Nah, itu lebu Mekah tenang, Biyufur Rahman. Memang yang tukang kaji ilegal, briefingannya mesti ngono. Jadi sing hati-hati ku jek ning abah, ning Taif, ning perbatasan, ku nek Mekah tenang. Pemerintahan Arab Saudi nganggep ning Mekah Biyufur Rahman. Akhirnya waktu semangat, berarti mesti sok aja, mesti sakit. Partai itu. Terus kaya waman dakholahu karena kalau suwon boleh niki ngaji sing ikhlas, tapi sing nganggo ilmu ini kok nak ono kalam khobar kula balen niki, nak ono kalam khobar itu apakah bagian ala khobariyati atau sudah menjadi makna apa? Amar. Atau kula mesti dadi makna amar, misalnya la yamassuhu illal mutahharun. Itu kan kalam khobar, orang nyekel Quran kecuali wong suci. Mesti menjadinya makna amar. Bersucilah saat Anda mau memegang. Pasti kejadiannya kan makna amar kan.
Ora kok terus koyo madzhab-madzhab tertentu. Jadi lah masuk muter-muter sing nyekel Quran para malaikat suci, dadi urusane malaikat. Ya mergo dekne kadung berpikir itu tetap kalam khobar, jadi informasi dari Allah bahwa yang ngelola Quran mulai ning malaikat iku para malaikat suci. Jadi ra urusane mbek kita. Tapi kalau kita kan enggak menafsirkan kalam khobar itu menjadi kalam napa? Amara. Liyata toharo supaya sesuci sapa wong sing nyekel-nyekel. Itu paling angel dan kulit muncul oke mati. Entah ulama piro wae perdebatan kurang bar nganti saiki. Saiki dibari dhewe udah ora paham. Jadi neng kitab becek polemik tapi penggemarnya pun mboten apa? Minat polemik kok minat. Ya waman dakhalahu kana. Manane layu ta'arud itu tegese ora kena den alang-alangi sapa ilahi man dikotlin kelawan dipateni. Audul men utawa kelawan kedzaliman au iri dalika atau liyane mengkono-mengkono kabeh. Nah iki sing terus sampe kakak haji ngene iki walillahi alam nas. Lan iki te awalan nasi wajib ngatasi manusa. Hajjul baiti utawi haji ning Baitullah. Iku wajibun bikasril ha fathiyah hajjul baiti hajjul baiti. Uti dawuh hajjul baiti lugatani lugat karone fi mas dari hajja di mana qasada. Wa yudallan den kebatal nasi sing dawana sapa ngene manis tato ilahi sabila. Tapi sing wajib haji man wong istatoa kang mampu sapa man ilahi maring Baitullah apane sabilan dalan. Torikon tegese dalan. Lha iku ulama debat, nek ana wong dikajekno wong iku wajib nampa ta ora? Hampir semua ulama fikih bilang tidak wajib, itu tidak termasuk mustahil. Jadi misalnya kayak jadi kiai ditawani dikajekno wong, itu tidak menjadi berstatus mustahil. Jadi Anda berhak menolak. Jadi nampa ya oleh, tapi menolak juga oleh. Artinya Anda tidak menjadi berstatus mustahil. Terus wajib nopo haji. Mergo li izamil minnah, mergo ngekeki kaji kegedean, dadi rawan diundat. Tapi nek wis diisgo sak piring malah wajib kok tampa. Mari sing ngekeki lara atine. Lah nek ngekeki kaji misale kira gelem kan iso wae muni wong alhamdulillah. Iya, sale kowe dadi kiai melarat terus murid tem setengah lomo setengah seneng. Kiai iku ora gaji-gaji tak kaji. Tapi nek atine nggo ora sedaya apa-apa tetep ngono. Kalau kita, biro, lumayan. Jadi kabeh ulama darani tidak menjadi mustahil orang yang difasilitasi napa? Bukan menjadi mustahil. Rata-rata ulama nggih boten purun. Ini Imam Nawawi Imam Ghazali boten purun. Nggih do biasa do haji awam. Nganggo duwe piyambak. Nggih biasa. Sing jelas tidak menjadi mustahil. Ketika misalnya atas nama hafid, kiai, bawang sake, tetap dikajekno. Oleh nolak, oleh napa? Nah, kecuali kaji kerja wajib. Misalnya wong melarat untuk jatah. Kowe iso haji 4 wulan mulai Syawal tapi melok ngepel Masjid Haram, itu wajib. Karena dia bisa haji dengan jeripayanya sendiri. Jadi sadune la wong kere kaji bekerja kan sadune. Jadi iku wah tak kanca kula iku ruwah do mriko. Jadi sing tukang cleaning service di Masjid Haram yo ono jaringan. Iku yo kanca-kanca sing mlati do haji tapi mulai ruwah. Ruwah poso Syawal ana sing mulai Syawal. Tapi nakale ya ono nakale, kontraknya kan setahun. Baru haji kasus-kasus do mulai. Untuk wis kasil apa? Ayo to lemne yo kontraknya ora oleh. Memang paling mudah, Arab Saudi itu paling mudah nyari pekerja musim haji. Karena orang Afrika, orang Indonesia udah gelem. Tapi nyuwun sewu kata sinanggal, kalau musim haji udah mulai. Padahal kontraknya setahun. Ya, kalau nanti udah kepanggil, udah saat ya. Mulai udah ngerasa besok barang, tapi sekelimat sudah Indonesia. Sebuti ke hukumnya haram, tapi kaji kulo saya sarang kaji. Nah saya tahu ngukuf ning Arafah, berngantemi setan macam-macam, tawa, tapi kelakuannya dia kan kok setan. Sampai menangi dewe, jadi apa? Itu kan pekerjaannya kan banyak dari Indonesia, kan modelnya siksipan. Ini gue buat terangsal, tapi jadi wajib ya. Jadi kalau balik balik, nak dikai gratisan itu udah wajib. Tapi nak dikai ini krono imbalan kerja itu kamu menjadi mustahil. Misalnya salah aku wong alim, Bapak kasih tahun ini saja, sekaligus nanti misalnya diskusi tentang ini, ya saya wajib berangkat. Asal ada imbalannya, memang ada yang saya berikan. Baik kaidah Quran itu gampang, kamu menerima itu boleh, asal ada yang kamu berikan. Memang etikanya Quran. Karena dari awal wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Saling itu ya ada yang kamu berikan. Enggak boleh orang menerima sepihak itu tidak boleh. Itu etikanya Quran. Mane wa idza khuyitum
bitahiyatin fahayu bi ahsana minha atau auruddu. Jika kamu dikasih penghormatan tertentu, ya harus kamu balas. Syukur-syukur bi ahsana minha, kalau bisa yang lebih baik. Kalau tidak bisa auruddu. Atau kamu kembalikan seperti itu. Jadi itu memang etikanya orang-orang Quran. Jadi tidak boleh orang terima itu sepi. Wajib. Nah, talangan wajib. Saknya ure wajib orang kajian. Nah, saya setuju masih wajib. Asal rasional wajib. Karena bunga yang di situ itu nak dihitung bisa sami kalian deflasi lah. Artinya umpama ora ono bunga lama, kira-kira kisaran turunnya nilai uang ya segitu. Jadi kadang wong mikirnya anggar sak dhuwure nominal intrinsik nilai dasar udah anggap riba, padahal ada juga. Misalnya gue saiki di duit 10 juta. Rong tahun kas 10 juta, 500 atau 11 juta. Mbok ora kowe melok kaji talangan pun susut uang Anda ketika dibelikan barang, kisarannya juga segitu. Jadi sing darani riba itu di atas nilai intrinsik, apalagi ini masalah haji. Kemarin di Magelang juga jadi perdebatan, tapi itu kan bayarnya luas di intrinsik haji ini. Prakteknya kue mesti luas. Praktek kita ini mesti luas. Kecuali prakteknya memang ekstrim, misalnya 100% atau 50%. Jadi selama ini problem talangan haji itu kan misalnya per bulan tuh kisarannya bunganya misalnya 2 juta, 1 juta. Konco-konco teng Magelang do takok kula. Niku seputi Gus kula kaji boten kelare kula nak liwat talangan. Yo wajib kaji. Nah masa lalu wae 1,5 juta, 1 juta. Ya sampean bedino muaru dua jan kira-kira setahun ya entek sampun. Sanggep bae kok kena Ka'bah, kok kena Mekah. Kalau bunga itu yang haram itu kan gini, syarat itu minal mukrid yang utangi juga. So nomor 3 itu memang melebihi nilai intrinsik tadi. Jadi siapapun sing ra urip, nah riba tetap haram, bukan catat. Riba itu pasti haram, riba ya. Tapi kalau bunga itu tidak mesti haram karena detailnya bunga itu sudah dihitung sama BI itu tidak mesti riba. Dianggap nilai penyusutan nilai nopo uang. Jadi kamane kok ngene lho. Kok ngene lho kok kira misalnya ya. Aku diutangi wong Tuban. Diutangi wong Tuban itu 10 juta. Curangi wong utang kan curang kabeh wong utang jen dole mulane tambah kere wong utang. Dene ono doli. Wong utang doli wong. Kemudian utang sing duwe ra mangan. Wong utang yo ono dolime. Mulane sering dikritik Quran. Tukang utang itu dikritik. Kok ono doli. Misalnya aku utang ning wong Tuban 10 juta. 10 juta, wong rene ditero. Misalnya santri atau kanca ditero. Ditero rene. Tak tampa 10 juta. Tentu bagi pelakunya tahu betul. Nah, aku ngetero duit niku sebae iku yo umbal bis sinar mandiri 10.000, PP 20.000. Aku mau marung macam-macam tek. Pokoke walhasil biaya ngetero iku 50.000. Terus ketika aku nampa 10 juta, mentang-mentang tak tampa 10 juta, nyaurku bener-bener 10 juta. Kita secara fikih nak saja ketika tak sahur 1 juta 50.000 jari ngekei riba. Lalu saya ngeritik fikih yang begini itu kampungan, itu ngawur betul. Memang utang 10 juta wajib disahur 10 juta. Tapi al-wasail sehukumil maqasid nak kowe roh urip ketika diterontek 50.000 saiki ngene terus dhewe ning Tuban. Ben kowe ora rasane kelangan apa 50.000. Utawa kowe nak nyaur ngene, berhubung niki kula teroke duwe jenengan 950. Nanti saya Pak, oh kalau ubah. Kita sendiri kan tidak siap begitu kan? Mulane nak ngaji sing lulus. Mulane dari Nabi ahsanukum khairum qadaan, khairukum ahsanukum qadaan. Api-api kowe nak utang sing nak nyaur sing apik. Cara kula sing realistis gak ngarah riba iku mau dihitung lah uang sosial apa? Dihitung. Iku sing paling realistis itu uang sosial apa? Tapi jangan riba loh, saya ulang-ulang, riba pasti haram. Uang sosial dihitung. Misalnya utang 10 juta kok ditero atau ditransfer ke bank. Itu kan roh misalnya mandiri transfer ning gone BRI kan tek 10.000 misalnya. Boyo realistis sih gitu. Urung naik ngongkon santri ini Pak sepeda motor macam-macam. Urung opos. Urung opos. Aku ambek wong sing anti riba tak ora rai sirai medhit. Pengalaman ora rai-rai. Lu kita pasti anti riba itu pastilah jelas-jelas. Fa'ilam tafalu fa'idhanu fi harfi minallahi wa rasuli ancaman riba. Aku itu berdali hati ayat itu ora apal lah boleh bang kowe. Kowe misalnya apal-apalan toh. Aku apal tak maknane sak kaule ulama tentang riba aku apal. Wabah itu mesti mengarah ke proses wasail itu kon ngitung ben ahsan hukum qadaan. Masuk PP 10 juta, namanya 10 juta terus pada sana ya transfer ya.
Di jalan mungkin di jalan yang mau cara Mas Abdul kono ngeban ono macam-macam. Saya ingin misalnya wong Tuban ngetero rene, balik mandiri 10.000 PP 20 jajane. Umpama wong iku wong matun atau wong macul, umpama kerja entek untuk 20.000 gara-gara ngetero dhuwit ora kerja jajal hitung kabeh. Ya fair saja. Loh buktinya apa? Hal yang sama ketika kita melakukan kita terosok. Waduh tak parani kehilangan duit, tak ada wong ira buka toko, wong ira ono, kowe kecewa kan? Ketika Anda jadi korban. Mulane wa in tuktum falakum rusul amalikum rusul amwal itu kalau memang itu madah ya tadi alfa saya itu umil makosid. Mulane kabeh Imam Malik ulama-ulama negara ini asadukum qadwan minimal regane kesele kancamu dulurmu yo bantu. Tapi ora usah nentokno nominal ya ora usah dadi syarat fisul aksi. Apa meneh duit bank talangan. Tapi misalnya ra bayar kuwi gak sugih, karyawane iki yo butuh mangan kabeh. Survei itu nganggo mobil sidang, itu nganggo bensin. Uang makan itu karyawannya papat, doyan mangan kabeh. Terus nulis administrasi, wong lugu-lugu ora iso nulis tok. Coba iku daftar ning gone kantor Kementerian Agama ora iso, Mas. Jujuk ngetero. Lho coba, kita mau ngitungnya 10 juta, kon bayar 11 juta, kok yo ngregani. Dan saya ini misalnya verseran, oke rano riba, tapi pegawai bank ini. Ya 10 juta bayar 10 juta, tapi kangelanku bayari. Standar aku wong pinter. Ada wong pinter. Iya lah, ini sekolah ya udah agak. Malah ruwet ya. Nah cara aku riba mesti haram, tapi dalam konteks yang ibadah, kayak aku haji, aku. Kita mau pikir riba nih, ada proses sosial yang memang harus mengeluarkan apa uang. Jadi bahasa saya tidak riba, ada proses sosial yang memang kita harus keluarkan apa? Gue marung neng karat, gue neng cinta sekolah, gue prakteknya rokok, efek sini rokok itu. Jadi kita ini munafik sekali, mengenai kalau senang model mama. Uang sing aran riba, sing gambar yang jadi uang medit, uang munafik, maki-maki malik. Ya mau ngutang di sahur persis, padahal sejarah ini Palestina Medina. Malik lautane kok pakani opo. Adik nirene pakan maki-maki malik. Medit itu rasa dalil. Medit itu dalil. Medit itu rasa apa? Dalil tidak. Medit nganggo apa? Dalil. Ya makanya kalau kepengen secara aku kecuali yaitu tadi yang kayak kasus lata aku riba ada pemuda. Ada pemuda apa kan sudah melewati nilai sosial, melewati nilai normalnya bener Quran lata aku riba apa pemuda. Tapi kalau yang belum atapan karena tadi menggantikan nilai-nilai tadi. Menggantikan nilai yang harus terjadi. Wong kula mon dadi kiai ngono mata kok ngene iki misale beji ngaji ya ora ngarep salam tempel mbak aku melarat. Tapi tetep tak hitung beji ngamal mbak aku 10.000. Tapi misalnya beji numpang, ya tak anggap sing numpang no yang ngamal 10.000. Itu fair. Karena hal yang sama pasti kita berpikir gitu. Misalnya aku dolan ning Bojonegoro, pasti berpikir aku ndak bensin 50.000. Loh kenapa ketika orang lain ndak kamu bayangkan demikian? Kita kan jadi orang munafik kan pecundang kan. Ketika aku lunga dhewe ning Bojonegoro yakin kehilangan 50.000, tapi kenapa ana wong sowan kuwe pepera salam tempel 50.000 mbok anggap ora apa-apa dia tapi tetep kehilangan 50.000 paham bro? Kowe wong ra lha ya tambah, wong sing ngutangi nek ngutangi kiye kan ditero kan duwe. Ditero nek wong tuban nek misale rene kan enggak piro. Dia kira ya rasulnya, lah mau sok menggantikan uang iku mbak kepribaden, masuk menggantikan ya terangno iki 10 juta tak sahur, iki sing 200 duit sosial. Wis macam-macam. Pemane nak duit 10 juta untuke liwat ngerayu bojone bodho. Wah malah iku kudu akeh. Biaya komunikasi. Lara duit dhewe ya. Kan suwe to ben ngrayune wae. Rata-rata santri kan juga sing wedok. Berarti nak ora kan ngadene akeh kok. Biaya apa? Komunikasi. Lagi pentingnya ngaji lah itu tadi pentingnya dialek. Kebenaran itu terungkap kalau ada apa? Dialek. Selama ini kita ngitung riba itu intriksi saja, tapi kita nggak sadar ada proses sosial yang panjang. Nanti ketika nanti khairukum ahsanukum qadwa. Yang terbaik di antara kalian sing nak nyaur ku apik. Iki masyhur Nabi nanti utang pedet, aben Nabi disaur sapi. Ketika sahabat tanya apa itu dari riba, ndak api-api gue sing nak nyaur.
Ya tetap orang proses sosial itu mesti ada. Kemudian ada proses yang medit. Wah, ngutang 2 tahun pedet jadi sapi waduh. 2 tahun pedet dari sing utang enak. Yo nak urip mati. Wah, ya kasus medit ketemu medit ya. Lah utange 15 tahun ya. Wah, darah putu bicara. Ora lagi soalnya ayat-ayat ya ayyuhallazina amanu taqullaha wa zaru ma baqiya minar. Nah, cara kula kuncine ayat iku teng niku lho. La tazlimuna wa la tuzlamu. Kowe yo aja zalimi wong liya, tapi kowe yo aja terzalimi. Misale wong Tuban maro naruh anak wis sahur 4 kowe yo zalimi wong liya to, karena kamu ndak ngitung wong uban. Lan la tazlimuna. Kowe yo aja zalim. Yo aja di. Oh, sok kerja kaji talangan umur gawene yang ngalor ngidul dadi pegawai bank sekolah ngene ku ngitung daftar ro wong lugu-lugu masuk daftar ro tulisan ning Kementerian Agama engko nate daftar ro bojo kula tapi duwe langsung ora tau ngaku talangan sawangane ora di duwe tapi antri wong talangan ora bar-bar lugu-lugu dicatet to sito lha iku ya mergawe sanggup bayari karyawan wis sedekah. Mane jadi Fathul Mu'in nak kowe bayar kelebihan, nek sedekah utawa niati ngamal apik. Karena bagaimanapun kita ya diamali. Makanya kita napa? Tapi riba tetap haram binasil Quran. Ya ada ulama di dunia yang mengharamkan itu. Mulanya ketika Salto dia melebihi qadru ziyadah. Salto itu rektor Al-Azhar. Dia alim-alim wong Mesir di sini Muhammad Salto. Ketika dia membolehkan qadru ziyadah dikritik ulama Al-Azhar. Jadi dene ngolehno kata Salto. Lah, ora ono ulama waras ngalal riba. Tapi nak kowe mungkiri ziyadah faktor deflasi, kowe edas ini gak iso mikir. Akhirnya ulama insaf sama Mas Afif. Misalnya aku konco SD Mas Afif. Zaman aku umur 10 tahun, kerupuk padi regane 10 rupiah. Paham enggak tuh? Regane 10 rupiah. Lah saya iki apa nyaur? Nak tak sahur 1000 kan riba. Ngutangi 10 rupiah kok tak sahur apa? Lah golek 10 rupiah wis ora ono. Lah nak ngono jare saltut wong nyaur utang riba kabeh. Wong kadang pecahan dhuwit sing diutang dhisik. Wis ora ono. Tentu sing disaur itu kimah, napa? Kimah. Makanya sekarang ulama dunia ben gak resiko dimaskan semua saja. Semuanya dimaskan. Jadi misalnya ke utang tahun 70. Sing kasus-kasus ning desa kula lah sering melok nyelesaikno. Kasus iki jane ponakane sunat Pak Dene jek rukun didolo pedet. Iku untuk dhek 400.000. Barang wis ra cocok 20 tahun kemudian ra cocok ditagih. Ditagih sing diutang ngitungnya pokoknya pas iku didolo pedet nek 400.000 disar 400.000 antuk pitik. Padahal dicek 400.000 didolo pedet. Lah nek kowe ngitung riba nganggo interaksi kan wajib besar 400.000. Sadure 400.000 mbok anggap apa? Ulama Edian ini. Gak waras ya. Wong ora nganggo akal blas. Lah nek disaur pedet sing nyaur wegah, mergo pedet saiki regane piro? 4 juta. 4 juta. 5. Misalnya 4 juta. Milanji. Enggak realistisnya saja. Misalnya rasanya, ya wes lagi saya sahur pedet, ya wes namanya aku biasanya tak jam ngono, fair-fairan sahur pedet mau. Sahur pedet ya, misalnya sing ngutangi untuk paling kurun lah, tetap kena 3 juta. Mau macam dia niati 400.000 duit gak riba, ya ben mau kehilangan duit. Lah aku cari medit nganggo dalil, maksudnya boleh banget. Medit berdalil ya. Lah anak fair-fairan sing mesti ora salah cara fikih, ora salah cara Rasulullah, yen dimasno. Tapi ngemasno kan resiko takok-takok. Jadi dimasno ngene artine. Zaman tahun 70 400.000 untuk pirang gram. Iku mesti bener e. Tapi masalahnya kan takok-takok barang. Zaman iku ono sing eling ta ora? 400.000 kan ora mesti ono eling. Karena sesama miskin temannya kan yang miskin juga, gak tahu hukum komunitasnya juga. Lho angel lho Mansur padha mlarate koncone sak kanca yo mlarat kabeh. Ditakoki tenan-tenan Mas pasti ku tahun aku ora tau tuku. Mesti jawabane aku ora tau. Ya paling gampang ilinge pedet yo. Tapi kira iki pedet senajan ono selisih gede cilike kan tetep padha seneng ya. Lah anak ngene iki sing ngutangi kurang ajar. Kamu ora mbok utang wis di anak putu, lha iku keliru nang ora berlebihan. Cara ora mbok utang kan wis di anak apa? Putu. Nah, dari sing
ngutang lan mati. Iki padha cangkem elek, ngono wis padha cangkem elek itu. Tak pikir to. Tapi kalau suwon pokoknya istilah teng Quran riba itu pasti haram. Tapi itu tadi, ketika tidak mesti itu riba, misalnya ziyadah yang faktor sosial atau ziyadah faktor bayar uang kerja, tentu kita itu. Wa in tubtum falakum ru'usu amwalikum la tazlimuna wa la tuzlamun. Kowe aja zalimi wong liya, tapi kamu juga jangan terdolimi. Wis cara aku paling. Wong redaksine Quran salah, rumah aku paling. Oh, tuban atau ini 10 juta, bayar 10 juta. Padahal lagi ora cocok. Kecuali jek cocok, pancen akrab. Cuman gentenan utang ya nek kowe sugih pancen cocok. Wah, ya iku ora masalah, Anggere bangsa tukaran kan wis ora napa? Ora cocok to. Masalah wis ora cocok iku justru mari hak adami, nek cocok ya malah ora apa-apa. Pun wajibun bi kasril hak. Wajib atau kena, ono kasih talangan kasih macam-macam mana. Ya tetap. Karena bayar itu loh, kan nggak gratis loh. Walillahi ala nasi hijul baiti wajibun bikas khafati alughatani fi masdari hajab. Wa yudalu minan nas man istata ilahi sabilan tariqan. Fasarahu nafsiri sapa kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ing sabil ditafsiri bizati lan sangu warahilati lan kendaraan. Jadi sing darani mampu ya duwe sangu di kendaraan. Abang fikih ditambahi, sing ning omah ora kelaparan, paham? Sing ning omah ora kelaparan. Dadi di dhuwit sing ditanggalno kanggo keluarga zahaban wa iya. Kan. Rawahul Hakim wa khairu. Jare kancaku. Ninggali piye lek Gus sing ngajakno bojoku. Dadi fikih ketok nek contone iku bayangane wong lanang kaya ulama Arab sing lak wedok kelaparan ngenteni ditinggali sing lanang ora ro ijo, rata-rata sing ngajar sing pengarang jar. Pengarang ora ro urip iki. Gambaran kok ngono. Tinggal piye wargane kenyek to. Sing ngajar sing wedok jawab. Ya, di mana darane kenyek to tinggal duwe dhewe ala dagelan. Mulane tak biru gak mengikat nek kadang ulama ngarang ya ora ro urip. Tinggali piye sing ngasih to apa? Ditinggali. Rawahul Hakim wa ghairu man disabare mengkafar ngafiri sopan bila iklan Allah bima iklan perkara farodahu kang merdono sapa wa ing man minal haji. Iki wa man kafaro jari Imam Suyuti bet ora masalah haji wa man kafaro billah. Dari jadi waman kafara iku wadon semua mungkiri kaji kok dari Imam Suyuti sing alim muni waman kafara no billah aneh-aneh wes aku ana wong promosi kaji sing berlebihan lawan tenan sing berlebihan yo tapi nek dengan yo biasa ya nek sing berlebihan ngono dalile jelas Imam Suyuti waman kafara billah lagi kaul kedua au bima faradu minal haji tradisine ulama agar kaul kedua iku kalau wiyan ngono ae wis mangga para napa? Billah. Sapa sing ngafira wa fa inna wa mung kasatuna wa goniya sing ora butuh alil alamina sangkong salam kabeh. Wong sing ngingkari Allah ora butuh wong iku. Manane alamin ya jinsi tegese manusa wal jinil lan jin wal malaikat lan malaikat wa an ibadatihim lan Allah ya ora butuh kabeh ibadahe kabeh alam.